Sakit Nabi sang bungong kembeng hana janta tesiat kamalang sakit ngan siat sang bungong laye sahabat hana teso pegahana Nabi neken ulun wafud karam ngan sukren malaikat ba yohban gedengan Nabi rap wafud bandum meret-reti joh imata di Abu Bakar neken lirijang hati kalekang kamonyodumna mesehanale ya Rasulullah kagadah tua dum asodonya dengannya bandum baca selawat Nabi nawafun malaikat ba nyawang baru kung janjongan Nabi lidah yang suci nahai ummati lepas tad sayang Nabi ke umat menyata ingat taruh imata cukup tad sayang cukup gasih gebela abe umat di Nabi watana tarik nyawang di Nabi nahai ummati menyalagenya sakit tersukret umalun bejut bena berasa dum malaikat netren ubumo Nabi getanya na pemulia Nabi kawafut pang ule alam Rasul pilihan anterung donya warid dan sahabat teroi mata intan permata dalam donya halipat ngadu halipat pegah ya Rasulullah kana jabungka yogoh nebalot ya Rasulullah tamang Fatimah necumba dada bedah Aisyah necumba tala Safiyah niba keneng bandua temaha fesah baubun Maimunah necom gelunyung dua di Juwairiyah necom bagai
kaki Hindun di pipi antara mata Hasan ngan Husain bandua cucu Nesampuh muka jaro janjongan Olehnya bandum nekalan-kalan Baru nepeboh gapeh di muka Yang peilei Salman Farisi Yang dubagaki di Abu Bakar Ban selesa peija kafan Yang boh bebewan Ali Murtada Nabi kawafat netinggai donya sempurna agama petunjuk Nabi yang nana tinggai ke bandum umat Quran sunnati li Nabi Muhammad Allah sakin Nabi sang bungong kembe hana janta tesian kamala sakin ngan siat sang bungong laye sahabat hana teso pegahana sakin ngan siat sang bungong laye sahabat hana teso pegahana